أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ада бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. Шуна дӀахаийла, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна луш долчу даккхийчу ниӀматашха, оцу АллахӀ Делан диканашха, шен лайшна цо луш долчу уггар дезниг, уггар сийлахь дерг иза ду шуна, и стаг ийманехь нисвалар. И стаг Къуръанций, суннатций дӀавахар шен дахар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ма гайтара, шен дахар и дӀанисдар, цуьлла а, оцунна тӀехь хьуна тавфикъ деллахь, цуьлла доккха совгӀат а, цуьлла доккха ниӀмат а дац хьуна. АллахӀ Деле дехалаш де, бусалба вежарий, и ийман шайн дегнаш чохь хазде аьлла. И Ӏибадат шайн дегнаш чохь хазде, оцу Ӏибадатангахь шайна марзо хаийтийта бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Деле дехалашний, оцу кеппараш АллахӀ Деле дехалашний, фескъалла, хьеса лелар, боьха лелар, ирча хӀуманаш шайн догӀмашна къахьде аьлла, шайна уьш ма дезийта аьлла, АллахӀ Деле дехалашний. فإن الإيمان ليس بالتمني ولا بالتحلي бакъала. И ийман дац хьуна, ахь сатийсарций а, ахь хьайгахь ду бахарций а, я хьуна тӀехула дош долу хьан духарций а, ахь лелош долчунций дац хьуна, нагахь санна даг чохь а бакъала АллахӀ Дела везар а, АллахӀ Делан дин дезар а, Къуръан дезар а, элча везар, элчан суннат дезар а нагахь санна хьан даг чохь дацахь а, цул тӀаьхьа хаза хин долуш долу Ӏибадаташ хьо деш вацахь а, соьгахь ийман ду бахархий, ийман долуш нехан куьцахь хьо кечвеллар кхачо яц хьуна иза. Бакъдолуш ийман хӀун ду аьлча, قول باللسان, ахь маттаца алар ду хьуна. Цул тӀаьхьа واعتقاد بالقلب, ахь аьлла хила долуш долу и АллахӀ Дела цхьаъ вар, АллахӀ Делах тешар дӀадаьллачул тӀаьхьа, оцу хьайн маттехула ахь и ала а аьлла, доггах цул тӀаьхьа хьо теша хилар ду хьуна. КхоалгӀаниг, وعمل بالجوارح. Цул тӀаьхьа АллахӀ Деле хьо ийман дина хила волуш волчу АллахӀ Дала бохуш хила долуш долчуьнца Ӏамал, Ӏибадат деш, хьайн дегӀан меженаш оцу Ӏибадатан хьовзар ду хьуна. Хьайн дегӀан меженаш Ӏибадат дарий, хьайн дегӀан меженаш хьарам долуш долу хӀума ца дарий. الإيمان يزيد بالطاعة. Иштта ийман ду иза, ахь дика Ӏибадат мел до. Ахь хаза Ӏибадат мел до, ахь диканиг мел олу, хазниг мел олу, ахь диканиг мел до, хьан ийман хьаладовлуш ду хьуна. Садовлуш ду хьуна иза, и оьшуш хиларх терра хьан хьесамаш мел леладо. Ахь вониг дуьйцучу хенахь, ахь Дела реза воцу хӀума ахь олучу хенахь, хьо вониг дан вуьйцуш вала, ахь вон динехь хьуна дӀахаалани, и вонаш ахь мел хьоьгара хьан мел дуьйлу, хьан ийман лагӀлуш ду хьуна, и кӀезиглуш ду хьуна. Цундела оцу иймани ялх рукн ю. Хьалхарниг الإيمان بالله. Оцу АллахӀ Деле хьакъ ма ду ийман диллар. АллахӀ Деле хьакъ ма ду ийман диллинчунна хьо тешар, цул тӀаьхьа цуьнан малаикаташа, цунах хьо тешар, оцу АллахӀ Дала диссина хила долуш долу тептарша хьо тешар, оцу АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, уьш къобалбар, уьш царах хьо тешаш хилари, оцу кеппара дика а, вон а шен карахь долуш волу АллахӀ Делан кхелах хьо тешаш, эттехь хьо собаре хилари. Иза оцу иймани арканаш ю уьш. И ийман аьлча, цуьнан чулацам боккха бу вай, кхо шо хьалха дуьйна дийцира, цунах лаьцна дуккха а къамелаш дира вай. АллахӀ Дала вайн пурба лахь, юха а и декъош калла долуш, хьехам юха галла а боккхур бу вай, вайна пайда хилийтархьама. И ийманна декъош долуш дуккха а хӀума ю оцу ийман юкъадогӀуш, дуккха а хаза гӀиллакхаш ду оцу юкъадогӀуш, дуккха а ахь Ӏаддита дезаш хӀумаш ду оцу юкъадогӀуш. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийманна 70 масех дакъа ду шуна. فأفضلها, оцу 70 масех долуш долу оцу дакъанах уггар дезниг, уггар сийлахь долуш долу оцу ийман декъошха ду хьуна, ла илаха иллаллахӀ ду хьуна. Шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ма вац АллахӀ Дела цхьаъ воцург аьлла долуш долу, и тоьшалла уггар деза дакъа ду хьуна цунах. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Оцу декъошха уггар лахара дакъа, уггар тӀаьхьара дакъа ду хьуна, новкъахь йолуш йолу хӀума, ахь йоьжна йолу хӀума, и дӀаяккхар. Бусалбачу нахана новкъарло еш хила йолуш йолу, нех хуьлийла иза, тӀулг хуьлийла иза, кибарчиг хуьлийла иза, ахь и дӀаяккхар. Оцу кеппара харц далахь, и харц ахь дӀалукхар, иза оцу ийманах уггар лахара дакъа ду шуна. والحياء شعبة من الإيمان. Эхь хеташ хилар, эхь бехк долуш хилар, иза а оцу ийман декъошах цхьа дакъа ду шуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела, оцу Къуръан чохь дуккха а аяташкахь кхойкхуш ву вайга, бусалба вежарий, хьаьнга кхойкху цо? ХӀай кафирш олий ца кхойкху цо, хӀай нах олий ца кхойкху цо, хӀай муъминунаш, ХӀай, Дела цхьаъ вина, ша цхьаъ вина хила болуш муъминунаш олий, ийман дина хила болуш болу нах олий кхойкху-кх. ДукхагӀа долуш долу аяташкахь: «فيأمرهم», цо цаьрга омра до тӀаккха, «وينهاهم», цо тӀаккха хӀара ма делаш олий, нахьи до. ХӀунда? Уьш ийман диллина болу дела, уьш хьакъ ма ду ийман диллина балахь а, оцу АллахӀ Дала ша аьлла хила долуш долу цара тӀеоьцун долу дела. Оцунах боху цхьаболу Ӏеламнаха, нагахь санна Дала хӀара боху, элчано хӀара боху аьлла, шен билгал дерг, хьарам дерг, хьанал дерг билгал даьлла, тӀаккха и тӀе а ца оьцуш дӀавахана хила волуш волниг, «فليس من أهل الإيمان», аьлла цара. Ийман охӀланах вац иза аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала муъминунашка омра до, муъминунашка нахьи до, хӀунда аьлча цаьрга долуш долу иймано и тӀеоьцун долу дела. «فالذي يقول بلسانه», шен маттехула олуш верг мила валахь, «إنه مؤمن», ша муъмин ву боху цо шен маттехула. «لكنه لا يفعل ما أمره الله به», делахь АллахӀ Дала шен тӀедехкина долуш амраш кхочушдеш вац иза. АллахӀ Делан омраш кхочушдеш вац иза. «ولا يتجنب ما نهى الله عنه», АллахӀ Дала хӀара ма делашна аьлла, дихкина хила долуш долу, хьарам долуш долу белхашах я ларлуш вац, я хьарам долуш лелош ву иза, я хьанал АллахӀ Дала тӀедехкина долу Делан омраш кхочушдеш вац иза. «فهو كاذب في دعوى الإيمان». Ша ийман диллина ву бахарехь а, харцдерг дуьйцуш ву иза. Ийман диллина вац иза. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن الناس», нахана юкъахь цхьаберш хуьлу аьлла АллахӀ Дала. «من يقول», шаьш олуш берш: «آمنا بالله», АллахӀ Делан ийман диллина ду тхо олу цара. «وباليوم الآخر», къематдийнан ийман дина, къематдийнах тешаш ду шаьш олу цара. «وما هم بمؤمنين», уьш ийман диллина бац шуна аьлла АллахӀ Дала. Цхьаболу нах иштта хуьлу шуна. Маттехула шаьш ийман диллина ду шаьш, бусалба ду бохуш бу уьш, амма ийман диллина а бац уьш. «يخادعون الله», ша Ӏехо гӀерташ бу уьш. «والذين آمنوا», ийман диллина хила болуш болу нах Ӏехош бу уьш, Ӏехо гӀерташ бу уьш. «وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون». Делахь а царна хаахьара, шайн догӀмаш бен цара эшош ма дац, Ӏехош ма дац. Шайна зулам деш бу уьш. Шаьш шаьш хӀаллакбеш бу цара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «إن الإيمان منطلق إلى الأعمال الصالحة والصفات الحميدة». И ийман хьакъ ма ду диллина хила волуш волу стаг, и цо диллина хила долуш долу иймано, и стаг озаво хьуна хаза хин долуш долу Ӏибадатанга. Хаза хин долуш долу Ӏибадаташ даре озаво цо иза. Хаза хин долуш долу гӀиллакхашка озаво цо иза. Цундела ийман диллина хила волуш волу стагахь хила деза шуна гуттаре а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина хила долуш хаза гӀиллакхаш хир ду цуьнгахь. Цул тӀаьхьа АллахӀ Далла Ӏибадаташ деш хир ву иза, ламазаш деш, сагӀанаш луш, массо а диканиг долуьйтуш хир ву ийман диллинарг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, баккъала ийман дина хила болуш ма нехан куцаш дуьйцуш. «إنما المؤمنون». Баккъала ийман диллина хила болуш болу нах. Уьш муьлш бу аьлча, АллахӀ Дала боху: «الذين», уьш бу уьш, «إذا ذكر الله», АллахӀ хьахавинчу хенахь, АллахӀ аьлла шайн цӀе йоккхуш, шайна хьахавинчу хенахь, «وجلت قلوبهم», шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. Шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш, «وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا». И Къуръан чуьра шайна аяташ хьадуьйшучу хенахь, эцу аяташа кхин ийманехь са бохуш бу уьш. Эцу аяташ ладугӀуй, эцу аяташ кхин ийманехь са бохуш, «وعلى ربهم يتوكلون». Даиманна а шена тӀе болх бина бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Баккъала ийман динарш уьш бу-кх. Уьш бу уьш, «الذين يقيمون الصلاة», ламаз шайн-шайн хенахь дан ма-деззара, и ламаз деш берш бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш луш берш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта хила болуш болу уьш, АллахӀ Дела хьахавеш шайн дегнаш тохалуш, АллахӀ Делан аяташ шайна хезачу хенахь ийманехь са бохуш, АллахӀ Далла тӀе даимана болх бина а болуш, ламазаш дан ма-дезза шен-шен хенахь ламазаш а дийраш, шайгахь далахь даьхнех сагӀа луш берш, церан хьокъехь АллахӀ Дала боху тӀаккха: «أولئك هم المؤمنون حقا». Уьш бу-кх баккъала ийман динарш. Уьш бу-кх баккъала ийман динарш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀун хир ду царна? АллахӀ Дала вукху а доккхуш боху иштта хила болуш болчу нахана. АллахӀ Дала царах дойла вай. «لهم درجات عند ربهم». Шена гергахь а даккхий даржаш хир ма ду царна. «ومغفرة», ша гечдийр ма ду церан къиношна а. «ورزق كريم», шена гергахь ялсаманин чохь а лераме хила долуш долу даарш, маларш хир ма ду царна, ялсаманин ниӀматаш хир ма ду царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала оцу тобанах дойла вай, бусалба вежарий. И баккъала хила долуш долу иймано хьан Ӏамал-Ӏибадат цӀандо хьуна, хьан ният цӀандо хьуна, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьоьгара и Ӏибадат къобалдо хьуна. «من عمل صالحا», сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, мила валахь а, хаза хила долуш долу Ӏибадат динарг мила валахь а, «من ذكر», стаг хуьлийла иза, «وأنثى», зуда хуьлийла иза, бен яц, «وهو مؤمن», ша ийман дина волуш, хаза Ӏибадат динарг мила валахь, «فلنحيينه حياة طيبة». Хаза дахар лур ма ду ша цунна. Хаза дахар лур ма ду ша цунна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цуьнан хаза хила долуш долу дахар лур ду аьлча, Ӏеламнаха боху, диъ хӀума ду уьш аьлла. Кхоъ дуьнен чохь хир ду цуьнан, доьалгӀаниг ялсаманен чохь хир ду цуьнан. Дуьнен чохь хир долу кхоъ муьлхарг ду? Хаза хила долуш долу Ӏибадат деш хила волуш волчунна, цуьнан хаза дахар лур ду аьлча, дуьнен чохь долуш долу кхоъ хьалхарниг القناعة. АллахӀ Дала шена деллачун кхачо еш хилар. АллахӀ Дала шена деллачун «АлхьамдулиллахӀ» олуш хилар. ШолгӀаниг, الرزق الحلال, хьанал хила долуш долу ризкъ хьуна далар. КхоалгӀаниг, الإيمان الصادق, баккъала хила долуш долу ийман хьуна далар, иза хаза хила долуш долу дуьнен чу долуш долчуха, хаза хила долуш долу дахарх дуьнен чу луш долу кхаьннах ду иза. Дуьнен чу луш долчуха кхоъ ду иза. Амма эхартахь хьуна луш долу доьалгӀаниг хӀун ду аьлча, иза الحياة في الجنة, ялсаманен чохь хаза хила долуш долу дахар ду-кх. Цкъа тишлур воцуш, хьо кӀаддур воцуш, хьо гӀеллур воцуш, хьо цкъа гӀайгӀане хир воцуш, хьо балане хир воцуш, хьо сингаттаме хир воцуш, хьо цхьана а хӀумане хьашт хир воцуш, даиманна хьо ирсе хир волуш, даиманна хьо вехар волуш, хин йолуш йолу и ялсамане юкъа доьалгӀаниг. АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. وعلى العكس, нийса бӀаьстане хьалаьцча, لا يقبل مع عدم الإيمان. Ийман диллина вацахь, и шен ийман диллина ву бахарехь, АллахӀ Делах ша теша ву бахарехь, и баккъала теша вацахь, ийманехь цхьа эшам балахь, цуьнан Ӏамал мел юккъе хилча а, мел чӀогӀа хилча а, иза АллахӀ Дала къобалйийр йолуш яц цундела. Ийман диллина хилар хьакъ ма ду, хьо ийман диллина хилар бехкам бу хьоьгара Ӏамал, Ӏибадат къобал хиларе. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Шен дуьхьа Ӏибадат ца дина хила болуш болу нах. Шен дуьхьа Ӏибадат ца дина хила болуш болу нах. Я ийман диллина а доцуш, я ийман диллина ду бахарехь, баккъала тешаш а боцуш, тӀаккха цхьа хӀуманаш лелийна хила болуш болу нах, цара мел даккха Ӏибадаташ динехь, АллахӀ Дала уф аьлла, дӀасакхоьссина хила йолуш йолу чан санна, церан Ӏибадат къобал ца дина дойур ду аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Ийман диллина хила болуш болу нах. Уьш даиманна шайн къовсам ма-хиллинехь, уьш гӀо шуна, оцу Къуръан суннате а и дуста гӀо уьш. И дов оцу Къуръан суннатце дус цара. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «إنما كان قول المؤمنين», баккъала муъмининаш, ийман диллина хила болуш болчу нехан къамел хуьлу-кх: «إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم», уьш кхайкхича, оцу Къуръане, суннате а вайна юкъахь къастам бо вай аьлла, уьш кхайкхича цара олу-кх: «سمعنا وأطعنا», олий. Оцу Къуръан, суннато бохуш хила долуш долчун муьтӀахь ду тхо, хезна а ду тхо, олий. «وأولئك هم المفلحون», уьш бу декъала хиларш, ирсе хиларш боху. Цундела баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, цара шайн дов мича хуьлу аьлча, Къуръане, суннате дуьллу цара. Оцу Къуръанций, суннатций хьо мел чӀогӀа валахь а, мел чӀогӀа цхьана бакъо къуьйсина валахь а, оцу Къуръано, суннато нагахь санна хьо эшийнехь, хьуна дуьхьал волуш волу толийнехь, ахь хӀун ала дезаш ду? «سمعا وطاعة» ала дезаш ду. Со хези, АллахӀ Дела кхел, со муьтӀахь хили ала дезаш ду. Вай хьал муха хуьлу, бусалба вежарий? Хьо цхьа дов дахь, хьуна цхьа нах тӀебаьхкинчу хенахь, цаьршинна юкъахь цхьаъ толо везаш ма хуьлу хьан. Цаьршинна юкъахь цхьаъ нийса ца хуьлу, цхьаъ нийса хуьлу. Ахь нийса хила волуш верг хӀара нийса ву, хьо хӀокху тӀехь нийса вац аьллачу хенахь, ахь нийса вац аьлла хила волуш волу стаг денахь, буса ву а, иза тӀаккха хьоьца мостагӀалла лелош, массо а агӀор хьуна дуьхьал болх беш хуьлу иза. Цундела и нийса дац, Къуръанций, суннатций хьуна душ далахь, нагахь санна Къуръано, суннато а хьо хӀокхахь нийса вац аьллехь, «سمعا وطاعة» ала дезаш ду хьан, хьо муъминун мел валахь. «إن في وقتنا هذا من يريد الإيمان بالتسمي فقط». Вай замангахь ша бусалба ву аьлла, и цӀе хилчахьана кхачо ю моьттуш, лелаш берш хуьлу вайна. «فيريد إيمانا», цуьнан ийман деза, «بلا أعمال», цхьа а Ӏамал-Ӏибадат доцуш, «ولا صلاة», я ламаз доцуш, я закат далар доцуш, я хьаьж дехкар доцуш, я марханаш кхабар доцуш, иштта ийман деза цуьнан. Бакъдолуш, цуьнан ийман деза АллахӀ Дела цхьаъ варехь а, ша нисвелла а воцуш, АллахӀ Дела шена девзаш доцуш. И цуьнан гӀуллакх ца хуьлу, бусалба вежарий. Ийман муха ду аьлча, цуьнан масал далийна, АллахӀ Дела вевзаш хила болуш болчу, АллахӀ Делан гергарчу наха далийна цуьнан масал. Иза аьлла-кх, ийман муха ду аьлча, доккха хила долуш долу, цхьа хаза хила долуш долу дитт, дуккха гаьннаш долуш хила долуш долу дитт муха дара аьлла-кх цара. И диттах хӀора га тена тӀера хьаьдда иза. И диттах цхьа дакъа дуй иза. Эцу кеппара ду шуна и ийман аьлла-кх. Шен дуккха гаьннаш долуш. Эцу юкъарахь цхьа га кирдинчул тӀаьхьа, эцу диттах цхьа дакъа ду ахь дӀадоккхуш дерг аьлла. Цундела ийман хаза дуьззина, шен массо а ахькамашца, шена ца хууш дерг Ӏама а деш, шегахь йолуш йолу ледарло дӀа а йоккхуш, и дин довза а гӀерташ, тӀекхиа а гӀерташ, шен ийман садоккхуш болх бан беза, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Хьоьгара цхьа ледарло массаза йолу хьуна дӀахаалахь, ахь хьайн ийман гӀелдеш ду хьуна, ахь диканиг мел олу, ахь диканиг мел до, хьайн ийман садолуш ду хьуна. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу лайно цхьа вон хӀума массаза до, цуьнан даг тӀе бужуш, Ӏаьржа тӀадам бу аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цхьаъ вониг элли цо, догахь гӀийбат ди цо, догахь харц цӀе кхоьлли цо, догахь харцдерг дийци цо, догахь цхьанах олу ди цо, догахь цхьана нехан хьакъ саций цо. Догахь цхьанна зулам ди цо, ша дерриге а и боьха тӀадамаш тӀеӀенаш, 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 и дог кӀарул Ӏаьржало, бехло аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь тӀулг тӀе силам доьттичи, и силам довха хиларе терра цо вонахьа пардо лаца до цунна, амма ша шала ма-деллинехь пардо хуьлу иза. Ахь тӀе мел хи доьттичи а, оцу тӀулг тӀе цо хи дехьа доллуьйтур дац-кх. Оцу кеппара мел чӀогӀа хьехамаш бичи а, иштта дог бехделла хила волчунна цо ийман тӀеоьцур дац, хӀунда аьлча цуьнан даг чу и кхочуш доцу дела. Цуьнан дарба хӀун ду? Вайн элчано боху, саллаллаху, цуьнан дарба ду шуна дика Ӏамалш, Ӏибадаташ дараш, диканиг аша дар, диканиг аша алар. Вайн элчано боху шолгӀачу декъана оцу хьадисангахь. Цул тӀаьхьа оцу лайно цхьа диканиг массаза олу, цо ла илаха иллаллахӀ массаза олу, цо субхьаналлахӀ массаза олу, цо Дела мел хьехаво, цо Къуръан мел доьшу, цо сагӀанаш мел до, цо диканиг мел до, КӀай тӀадам тӀекхеташ, кӀай тӀадам тӀекхеташ, юханехьа къайлой, цӀанлой дӀахӀуттий дог боху. Цундела, бусалба вежарий, и дегнаш цӀандаларе, и дегнаш бехдаларе бехк вай вешан бу шуна. Нагахь санна вай диканиг деш далахь, и дегнаш цӀанлур долуш ду шуна. Нагахь санна вай меттигий, бӀаьргий, хазарший, вай дегӀан меженаший вай дола ца дахь, и дог бехлур долуш ду. Амма и бехделлачул тӀаьхьа, мел воккха хьехамча хьавалийчий а, мел чӀогӀа хьуна хьехам бичий а, цунах хьуна пайда хир болуш бац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу дегнаш лойла вайна.